Topper Bautista, Nelson and Auring, Sister Jenny Mary Guanlao, Constancia Sikat, Joy and Biring, Pete Senyoli Saagun, Bernard Sikat, Arnold Sikat, Sito and Susan, Felix and Lina, Eduardo Vitug, Ray and Pleda, Teresita Kiambao, Donna Gosum, Maricel Cruz, Bong and Marly Guevara, Marcelo Mendoza, Marvin Evangelista, Leonor Martin, Natalia David, Martin and Lodi Sason, Leonila Rodriguez, Eddie and Merly, Candida Miguel, Saagun family, Fred and Luz Sason, David family, Albert and Ludi Sason, Eddie and Merly Sason, Payumo family, Dals and Mel Sason, Lusung family, Pascual and Mila Coronel, Gomez family, Soriano family, Cesar and Wilma Angeles, Antonio and Acela Anadon, Norma David, Doktora Leleng Santiago, Sito and Irene Between, Iris Jomay and So Sagmit, Lilia Perez, Vine Oscar Zeta Sate, Lynn Itsuka, Natividad Alonso, Josephine Santillana, Between family, Dimalanta family, Aaron Inco, Tetu Seng Joy Ocampo, Lydia and Milingyao, Boy and Ida Wang, Sibon and Remy Wang, Ministry of Altar Servers, Anak ng Santiago Apostol, Maidens of Santiago, Arnie and Jessica Parico, Crisanto Braille and Jumbo Parico, Al and Lisel Vitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Lydia Candolea, Mary Jean Vitug, Irene Cruz, Jomer, Jivon, Jimerson, Jonel, Jovit Vitug, Elena Castro, Santiago family, Saagon Gosum Vitug, John Walter Aquino, Sherwin and Donna David, Rudy and Sylvia David, Kenneth and Annie Tumbukon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Iyamizu, Yoli Churukubo, Patricia Icoma, Joan Pusuku, Apung Tina Yuson, Judy Simeon, Roel and Katrina Diwa, Abelina Salonga, Joel Tamtamco, Patrick and Ruth Guevara, Alain and Minnie Lakindanum, Richard and Jane Giao, JR and Kate Dabu, Jesus and Yoli Tayag, Jeffrey and Joshua Tayag, Jojo, Jesselyn, Jacob Jackson, Jace Lacap, Tony and Seni Asuncion, Dondon Asuncion, Roy Between, Almario and Sikat family, Bitug family, Fresnosa family, Danilo and Araceli Sita, Arsenia Sobrono, Nelson Nicdao, Gilbert and Nina Juliana Santos, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Con Semblesa Pimuar, Lazaro Santiago, Dodi and Malu Resplendor, Sandro, Renzo, and Sander Resplendor, Santi and Tita Tantenco, Joey and Lita Tantenco, Pilar Ocampo, Aida Mendoza, David family, Narciso family, Mariano family, Santi and Marlene Alfonso, Lito and Chona Manuyag, Arnold, Yvette and John Sales, Dolor, AD and Lutgarda Sanchez, Sito and Sining Sunglao, Pong and Resi Lumanog, Between family, Nulud family, Jun Carlo Joseco, Bartolome and Rosana Kiambao, Santiago and Marlene Alfonso, Roberto and Mila Gosum, Songco family, Paquito and Aurea Kayanan, Adolfo Garcia, Ana Marie Garcia, Ernesto Dabu, Mon and May Tingson, Mel and Pe Tingson, Benedict and Ann Saagun, Gilbert and Len Gasa, Cor and Ashley Sunglao, Nicholas Dizon, Bong and Mercy Kabigting, Agnes and Nida Dizon, Isa Ronquillo, Alan and Janet Salonga, Gerald and Mariel Salonga, Francis Salonga, Chamson and Rivera family. Para karing kayadwanan da ri John Kevin David, Mercy David, Kens David, Kanoa David, Ian and Darlene Capiral, Daryl, Lalan, Lucas and Amai Guevara, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Ireland, Claire, Franz, Aldrin, Nina, Arian and Neil Joshua, Joseph, Mary, Aisel and EJ Valentino, Joey, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Michaela Yang, Dewey and Eren Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, John Benedict Between, Iris Joy Sagmit, Ira Joan Between, Lani Aquino, Ruth and Leocris Manlutak, Rosel Domingo, Tina Prado, Roland and Ivy Dizon, Jeremy, Daisy, Jose, and Mary Claire Ocampo, Al Fernando, Clang, Ton, and Adrian Mendoza, Luz Sason, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JR and Jonah Cancio, Janus Richard Cancio, Ezekiel Manuyag, Rico, Jeff, Ann Embray David, CJ David, Benedict Carino, Elisa Fortunato Manuel, Romeo Ines Ilagan, Santos and Rosalina Lumanug, Aubrey Honrada, Brian Ocampo, Sheila May Cuenco, Sinya Baltasar, Aime Marcelo, Milagros Lapira, Remedios Montemayor, Herminia and Raymundo Bonus, Gemma Bel Dizon, Brida Lansang, Nonoy Evangelista, pamilya nang Apung Ading, Joyce Carreon, Roselyn May Between, JJ Charmaine Between, Linda Tantenco, Fred and Marieta Kayanan, Elisa and Ernesto Canlas, Edna Santiago, Edwin and Maricar Santiago, Romano and Elsa Castro, Eric and Jezil Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Ramir and Claire Rembulat, Christian and Caislin Gozum, Alexa and Sam Joseph Santiago, Arnel de Luna, Pablito de Luna, Arnold, Arnel, Christian, Luisito, Leo, Christopher de Luna, Benjamin, Adela, and Leonor George. Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelit Alili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Alili, Magtuloy family, Roberto Cuenco, and Yuan Bautista. Para king kapaldanan da ri Apung Ustag Wanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Kate Villa, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Joseph Gosum, Francis Minerva, and Jomar Kembao, Delphine Risa Anasco. Orit Obstain, Leonelo Venceslay, Jordana Meseti, Luz Culala, Marcel Cuenco, Nancy Furigay, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Cañonero, Elen Romero, Francel Santiago, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Amado Ramos, Ricky Lusung, Richie Rivera, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Connie Esguerra, Desmond Malik, Angelina Nicolas, Melinda Sambili, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Annalisa Vitug, Ising Romero, Salvador Mina, Francisco Di Malanta Jr., Roberto Alonso, Magdalena Zeta Sate, Irene Bituin, Rose Roman, and Edina Bituin, Edna Alonso, Edgar Garcia, Marcela Gamboa, Jill Bordeos, Joabert Gosum, Vicente and Juanita Regala, Leo and Cristobal Sicharing, Jen Ferrer, Felix Dizon, Gloria Dizon, Junjun Datu, Catalina David, Romeo Manabat, Apung Tina Yuson, Clarita Gosum, Irene Kiambao, Maribel San Juan, Iona San Juan, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Esteban Bituin, Frederick Castro, Jen Ferrer, Jobert Gosum, Artos Deon Liangco, Edgy Tantenco, Marcelo Datu Jr., Remedios Cuenco, Bienvenido Maricel, and Maria Bautista. Para karing kaladua da ri Alfredo Silvestre Sr., Juanita, Federico Sr., Felipe, Victoria, Alberto Sr., Aurora, Juana, Florentino, Eulalio, Ignacio, Victoria, Angel Sr., Peregrina, Lucrecia, Paciencia, Antonio, Isidro, Corazon, Benjamin, Enrique, Leonardo, Arsenio, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Sensen, Lorenza, Mariano, Maria Luz, Lucila, Romeo, Antonio, Felisa, Robert, Andrew, Andres, Epipania, Angelo, Susin, Paz, Alejandro, Barbara, Gloria, June, Agapitom Junior and Senior, Carmelita, Luz, Natalio, Joanna Marie, Alfie, Noli, Layola, Rosalina, Sason, Justiniano, Irene, Josefa, Policarpio, Elizabeth, Alejandro, Alfredo, Aurora, Beda, Benedicto, Benjamin, Coronel Senior, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Isaac, Paz, Reynaldo, Lexter, Ricker, Alion, Marcelo, Constancia, Rosalina, Onofre, Guillermo, Rosario, Teodolfo, Rosalina, Dominador, Teresita, Emiliana, Cristobal, Ulysses de la Rosa, Teresita, Nicolas, Herminildo, Asinta, Leonora, Amelia, Fermin, Tomas, Leonor, Emmanuel, Edwin, Manuel, Ernesto, Lourdes, Vicenta, Francisco, Maria, Antonio, Hilario, Basilio, Escolastica, Cornelia, Josefa, Salvador, Juana, Ernesto, Feliciano, Basilio, Jose, Mary, Teresita, Nael, Norberto, Romeo, Rosario, Francisco, Maria, Dominador, Veneranda, Primo, Mario, Raimundo, Maxima, Roxanne, Francisco Senior, Gloria, Meliton, Diosdado Senior, Herman, Marcela, Demetrio, Escolastica, Michael, Conchita, Rodolfo, Riel Mungkal, Abling, Casuco, Kioru, Bidastro, Isabel, Martin, Domingo, Gloria, Andri, Pulencio, Epipania, Feliciano, Erlinda, Belen, Flora, Victoria, Constancia, Roberto, Loreta, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Paulino, Patricia, Among Jose, Giao, Doctor Bienvenido, Trinidad, Emerenciana, Angel, Amparo, Pedro, Medalia, Amilcar, Rene, Rosario, Rowena, Jacinto Junior, Alodia, Joel, Guillermo, Rosario, Rodolfo, Consuelo, Felisa, Marcial, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Albina, Camilla, Angel Aubrey, Julio Cesar, Dominador, Dominga, Dolores, Eduardo, Raquel, Paldo, Ines, Inocencio, Glenn, Hilario, Cornelia, Norberto, Corazon, Angel, Irene, Ernesto, Maria, Karen, Reggie, Joseph, Joel, Vicenta, Teresa, Marcelina, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Monsignor Pablo Diaz, Emerenciana, Jose, Apolonia, Virilio, Arnold, Rita, Rufino, Antonio, Lucila, Remedios, Daniel, Greg, Freddy, Albertini, Romeo, Justin, Angel, Teofila, Conrado, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Apolinaria, Kayela, Cristel, Andres, Gerardo, Cristina, Eusebio, Roberto, Artemio, Carolina, Consolacion, Maria, Jean, Policarpio, Moises, Maria, Eddie, Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Roelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Angela, Abelardo, Rolando, Abel Senior and Junior, Rosita, Rafi, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Mayap a bengi pu, paganaka pu karetang anggang atyu king patio, papanatilian tamu pu ing physical distancing king pung lugar a yan. Deta pung pakalukluk karing semento, kareng bakud na pu ning garden, i-maintain taya pu itang distancing. Deta pung pakalukluk king batu, ila pung laging mayayatu karing kekatamung magbante king dalan, den pung kekatang PNP. Inya pin pu pakisabi mi pung mayap, papanatilian tala pu itang physical distancing kareng pakalukluk ken. Deta pung alang bangku, yung pung pakatalakad kayu is still physical distancing pu. I-maximize taya pu ing lugar banda pu ketang imahen nang Santiago a makakabayu karin, pwede tamu pung magbanda karin. Anyway pu, atin naman pung LCD projector, akit tamu pu nung nanung malilyari kening stage. Pasibayu pu, physical distancing. Bang kanita pu milub tamu ngan alang manatili king dalan. At e ne pu misasara sana ing gate. Pero pu patse linabag tamu, atin pung posibilidad na isara deng pasibayu ing gate at potang me-report tamu king babo, pwedeng milako pu ing kekatamung Santa Misa. Ne pu? So, mipapanantabe tamu pu, mipapanyaup. Nung pung ing kasiping yu, sisiping ya kekayu, itapus ye pa pu. Gampung kayabe ye keng bale, itapus ye pa pung bagya, bang kanita e tamu pu mayatu. Salamat pu. Salubungan ya, tara na, ume tana, sadyang panyatang. salubungan ya. Sulung kislap-kislap, ing kule ra kindat-kindat, barul malagung gaya, metung mu ing patuyag da, daratang nang kebaitan, minsan papagsalian ya. Tara na, meta na, pagsaliang panyatang na, Ginu salubungan ya, tara na, meta na, pagsaliang panyatang na, Ginu salubungan ya. Ing yatung kasalukuyan, tutu nang pangabalanan, bula mung pasaning papan, ligayang sula-sula pa, ing turu na ning Ginu, lugud yang imaimbaba, tara na, meta na, pagsaliang panyatang na, Ginu salubungan ya, tara na, meta na, pagsaliang panyatang na, Ginu salubungan ya. Busal ning kabalisan at busal na ning kalungkutan, sabla-sabla magsayan at mamapnu king kapanayan, ing sabla ibayungan at ing sabla pasantingan. Tara na, meta na, pagsaliang panyatang na, Ginu salubungan ya. Tara na, meta na, pagsaliang panyatang na, Ginu salubungan ya. Ing ketamu keting yatu, ing Ginu yang ilug tamu, king pamilya at king obra, pamaglimbang aliwa pa karing pusu bale tamu, lipunan ibalik ya. Tara na, meta na, pagsaliang panyatang na, Ginu salubungan ya. Tara na, meta na, pagsaliang panyatang na, Ginu salubungan ya. Ing Dios yang kaligayahan, ing pangapamalan, ing anak nang mibait, meging anak na katangan, ing kapayapan dela na, iti papanatilian. Tara na, meta na, pagsaliang panyatang na, Ginu salubungan ya. Tara na, meta na, pagsaliang panyatang na, Ginu salubungan ya. Malalam a misteryu, e na alirit ning tau, Dios Anak mibait ya, ing mingut ning alataya, o misteryu ning lugud na, lusub makapagmulala. Tara na, meta na, pagsaliang panyatang na, Ginu salubungan ya. Tara na, meta na, pagsaliang panyatang na, Ginu salubungan ya. Simbang bengi, simbang bengi, tara pasisimba tana, ding kampana malingongo, titigtig la king sayara, siup ning angin marimla na, sapul-sapul king dalan. Tara na, meta na, pagsaliang panyatang na, Ginu salubungan ya. Tara na, meta na, pagsaliang panyatang na, Ginu salubungan ya. Ding sulung kislap-kislap, ding kule ra kindat-kindat, parul malagung gaya, metung buing ligayang sula-sula pu, ing turu na ning Ginu, lugud yang ipahimbaba, tara na o meta na, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya, tara na o meta na, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pung pasibayu anting metung a familia, anting mikakapatad. Ban ganakan ya ing Ginung Dios at paramdam kaya ring dakal tang panalangin at kayadwanan. King makuid a katahimikan saguli, mipapanalangin tamu pu at anyaduan ing pakalulu ning Ginung Dios, ba tang maging karapat-dapat kaniting banal a misa. Yagkas taya pu miyagnanagnan ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, birian mung mikatawan yang tau ing kekang amanu, king sepupunan nang Mariang kapilan man Birhen. King pamakiyagum na king kekaming pangatau, mipagkalamanan keng mirakayanan king kekang pangaDios. Iti aduan mi, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. Inaus nong Jacob ding anak na at ngana karela, Lumapit kayu at makiramdam, o anak nang Jacob, at pakiramdaman ye i Israel a tata yu. Ika naman, Juda, purian da ka at dukul la keka ring kapatad mu. Kasalang mu tatalnan mu la batal. Juda, anak ka waring leon, pasibayu kang sasalikut kaybat mung mekamate. Leon kang magpainawa a e na lalapitan ning ninuman. E ya mako misan man ing setro kang Juda, ni ing simbulu ning kayupayan na. Angga king datang ya itang talan king setro mu, a sukat dang pamintuan ding tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing katuliran king kayang kapanawanan, laganap ing kapayapan Ngeni't kapilan man, mialsan at tuliran, ing kayang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't kapilan man. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan matul a alang pamangabiran. King kekang hustisya, dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan, ing kekang balayan, at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Miralsa ing katuliran king kayang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't kapilan man. Mananu na sanang ing labuad magkalub yang dakal a kanawan, at keya mag-ari ing katuliran. Ipamingwa na sana ning ari ing katuliran da ring atyu king kakaluluan, ding king kagipitan, keya lang saupan. Miralsa ing katuliran king kayang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't kapilan man. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan, anti ing saslag a bulan. Mag-ari ya sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug Eufrates angga king sikoti ning yatu. Miralsa ing katuliran king kayang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't kapilan man. E ya sa makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabantugan kalupa ning aldo. Mananu na sanang ding bansa aduan da bendisyun ning Dios, anti ing gewa na king ari. Itamu ngan pu. Miralsa ing katuliran king kayang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't kapilan man. Miralsa ing katuliran king kayang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngeni't kapilan man. Aleluya, aleluya, aleluya. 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 Mika keni, kabiasnan ning kekatang Dios a kakatas-katasan, mantabe ka king pamaglakbe, kambe ning upaya at lugud, ituru mu keng lumakad karing daklat ning beluan. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing listahan a piakitan karing pipumpunan nang Jesucristo, a menibat king lahi nang David, i David a palipi nang Abraham. I Abraham anak ne Isaac, i Isaac anak ne i Jacob, i Jacob anak na la ri Juda ampon ding kapatad na, i Juda ay anak na la ri Tamar di Fares at Zara, i Fares ay anak ne i Esrom, i Esrom ay anak ne i Aran, i Aran ay anak ne i Aminadab, i Aminadab ay anak ne i Naason, i Naason ay anak ne i Salmon, i Salmon ay anak ne i Boaz kang Rahab, i Boaz ay anak ne kang Ruth i Obed, i Obed ay anak ne i Jesse, i Jesse ay anak ne i Aring David. I David ay anak ne i Solomon king meging asawa nang Urias. I Solomon ay anak ne i Roboam, i Roboam ay anak ne i Abias, i Abias ay anak ne i Asa, i Asa ay anak ne i Josafat, i Josafat ay anak ne i Joram, i Joram ay anak ne i Uzias, i Uzias ay anak ne i Jotam, i Jotam ay anak ne i Acaz, i Acaz ay anak ne i Ezekias, i Ezekias ay anak ne i Manase, i Manase ay anak ne i Amon, i Amon ay anak ne i Josias, i Josias ay anak ne i Jeconias ampon ding kayang kapatad. Kanita milyari ing pangadala ra ring Israelita anting bihag karin Babilonia. Kaybat ning pangadala ra ring Israelita anting bihag karin Babilonia, i Jeconias ay anak ne i Salathiel, i Salathiel ay anak ne i Zorobabel, i Zorobabel ay anak ne i Abiud, i Abiud ay anak ne i Eliaquim, i Eliaquim ay anak ne i Azor, i Azor ay anak ne i Sadok, i Sadok ay anak ne i Akim, i Akim ay anak ne i Eliud, i Eliud ay anak ne i Eleazar, i Eleazar ay anak ne i Matan, i Matan ay anak ne i Jacob, i Jacob ya ing tata nang Jose ay asawa nang Maria, at i Maria ya ing ima nang Jesus a mayayaus Kristo. Inya e gana-gana, labi lang apat ding lahi manibat kang Abraham angga kang Aring David. Labi lang apat ding lahi manibat kang David angga king pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia. At labi lang apat ding lahi manibat king pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia angga king pangabait nang Kristo. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Ditak pa mu pung patalastas, ne pu. Ditak mu pung patalastas. Mumunan dili, dakal a dakal pu salamat kekayu ngan, king pasensya yu, king tiyaga yu. At sana papanitilian tamu pu ing physical distancing. E yu pu paburen sabian da ring tau Betis, kadna la relihiyosu, e no man disiplinadu. So, pakit tamu pu karing kekatamung magbante, karing kaluguran tamung pulis, na disiplinadu tamu pu at papanitilian. Subukan tayu pung disiplinan ing sarili tamu. Papanitilian, parating gaganakan, dapat malaut tamu king metung at metung. Uling atyu ya pa pu ing COVID. Mimingat tamu pu at mimiwas tamu pu. Masakit na istung kepalyarian tamu, misara tamu pu. Ali sana, okay? At buri ke naman pung dinap mayap a oras ing hefe da ring pulis keti king Guagua, i Major Javier, e ku pu balu nung major ya or teniente ya, pero para kanaku general ya, king ganakan na pu at ya mismu pu yang dudurut, ayusan na katamu. Dakal pung dakal a salamat, Hepe. Salamat pu. Okay. Yari na pu. Kalupa na pu ning dati, dimdam yu ne ining ebanghelyu ngeni, at parating susungaku andat babasan ke. Ngana pung Fred kanaku nandin, aro, den na naman dakal a lagyu amu, ngana, makaranup la. Bakit aku? Lon mu la, ngana, ating sanduk, ating salmon, ngana. E la mu pu makaranup, makapalipit lang dila. Anya nandin pu matutuksu kung sabian kekayu, basan ke, ing Mayap a Balita agpang kang San Mateo, kalupa ne pu ning dati. Amen. Pero ali pu, kailangan tayang basan. Maliban king pipumpunan no ngan Jesus dening mebasang lagyu, nanu pa pu ing mayap a balitang paganakan na at daralan na kekatamu? Simple mu pu, maniwala ku. Simple mu. Ing metung pung matsurang gewa na kekatamu niting COVID-19, wa pin ing pikawani-kawani na katamu. Ini pu ing metung kung pagkalungkutan. Uli na mu ning COVID, mikakawani tamu, ausan dang social distancing. E ke man pu buring ausan social distancing. Uling dapat manatili tamung sosyal king metung at metung. Mikakaintindi, misabi-sabi. We should remain social to one another. Pero dapat atin tamung physical distancing. Metung pung makalungkut ita ing mikakawani tana. Istung mesakit ka ngeni, sakit ka ikang dili. Kaybat mate ka ikang dili. Kaybat cremate da ka ikang dili. E da ka man alapitan o abisita ding familia mu. Pila no pung binles kung mete nung nukarin deng familia, magagulgul la, uling e de man alapitan ining kapatad a miangubie, e de man akaul anggang tauling pinandit. Makarayu la kabang bibindisyunan ke ining mete dang makabalut yang plastik at silaban da ne yang dili. Ita pu ing makalungkut kening milyari kekatamu king COVID. At metung pung pagkalungkutan kung personal, wa pin itang E da na ko alilibutan, gagalamuan man balang metung at papasiklod kekayu ngan. Mayaguan ta ku pu, pati reng mag-serve, sabi na, "Mu e na katitipa, mu e mu na tatanggapan dika, mu e na ka," e ku pu sane kanita, nya manggatal ku, manibat napun. E ku sane keng makanini. Pero, tanggapan tamu pu. Ini ing sitwasyun tamu. Ini ing ausan dang new normal. E ya new normal ini, new abnormal ya. Abnormal ing sitwasyun tamu. So, nanu pung mayap a balita sasabian na kekatamu niting ebanghelyu ngeni? Deni pung listahan lagyu, anggang makaba lang makaba, simple mu pu ing paganaka da. Sasabian da kekatamu, mekirame ya ing Dios kekatamu. Karening makabang listahan ding pipumpunan ning lahi na ning Ginu, ing Apung Ginu e ne tinuring aliwa ing sarili na. Mikiabe ya kekatamu. Mekirame ya kekatamu. Alang social distancing king Ginu, e ya man mig-quarantine, e ya man linaut kekatamu. Ala ya man isolation, mikiabe ya mismu kekatamu. Ing Dios, megi yang kalupa tamu. Mekilahi ya kekatamu. Itamu neng kai tatakut tang sumiping king metung at metung. E tamu man buring tatagkilan ing metung at metung. Maski nyang alang COVID, atin tang iwasan, atin tang ngi. Pero ing Ginu pepakit na, makasalanan la man, lamaran la man, dening mapilan lagyu kareni, e la man mapanintu, e la ngan banal, pero ing Ginu e ya meriri, mikiabe ya karela. Itamu istung aliwa ne kekatamu, nge. Istung masyasya buntuk, nge. Istung mapali buntuk, nge. Istung e mamintu, nge. Lumakumut ku kanyan, nge. Ali ing Dios, mekisanmetung ya kekatamu. Ita ing mayap a balita ning Pasku. Anyang sinabi na kang Maria ning anghel, ing lagyu na ning maging anak mu, Emmanuel, buri nang sabian, ing Dios kayabe taya. Ing Dios e aliwa kekatamu. Ing Dios meging kalupa taya. Ing Dios meging kalahi tamu. Purian ya ing Dios para kaniti. So, nanung tuturunan nini kekatamu? Nanung paganakan na kekatamu? Sorry pu, mamasa ku nota, nandin ke pagewa ini. Siguru pu ating COVID o ala, ing pakisabi na ning Pasku, itamu man, mabiasa tanang makirame king metung at metung. Itamu ngan pu mabiasa tanang makiabe king metung at metung. Aliwa ya man ugali kekatamu. Aliwa ya man panlalawe kekatamu. E tamu man katonu. Pero panikwanan tang makiabe, mitmung kababan, mitmung ganaka, king metung at metung. E ku pu buring sabian, anggang ating COVID, mikaul-kaul tana. Anggang ating COVID, sige, tsismisan tanang harapan. Ali pu, ali pu. Ing amanuan ku, manintun tang paralan, misip tang paralan, gawa tang paralan, nung makananu tang pwedeng mi-connect king metung at metung. Mikakawani tamu man uli na ning physical distancing, sana pu manintun tang paralan, makananu tang milapit king metung at metung. Bali pu, atin kung atlung asu. Nandin pu metuksu kung uling mapagal ku, e ku man mipapatudtud. So, ing metung pu peluban ke, ining malating dili, i Monsi. Agad ne man linub i Monsi at migkera king bitis ku. Melakwan la retang adua, kilwal. E ku inisip, e ku. So, pila ya pung oras makakera king kuartu ku. Anyang lungol ku, ikit ko rening adua kung asu, keta lang pasbul ku, panayan de ing kayabe ra. Misan ne no pu sigurung ilang atlu abe-abe. Anyang mewala ing metung, mekirame la dugu dening adua, mikiabe la, tahimik lang, nanu ini, migkera king pasbul ku, e man kakaung, e man kikiak, e la man manggulu, e la man meliswas. Banayad lang manaya king lele pasbul, lumual ya ining abe da. Asu la rin, pero biasa lang makiabe. Biasa lang makiabe. Ini pung COVID, linaut na katamu king metung at metung. Tutu pu ita, aminan ta ita. Uli na ning COVID, ala, milaut tamu. E la pwedeng puntan ding tegawan ngening Pasku, bawal. Tula da reng tegawan. E ta pwedeng mamisita king metung at metung, alang reunion ngening New Year. Marakap kayu. Pero ing akakit ku pu, anggang mikakawani tamu, lalu tang milapit king metung at metung. Anggang mikakawani tamu, lalu tang milapit king metung at metung. Alimbawa namu pu, reng kabalen tamu abroad, reng king Canada, reng king California. Ngeni pu balamu kalapitan ta la mu. Ngeni balamu at no kalapit. Sisimba la kekatamu aldo-aldo. Anggang alas 12 ning bengi karin ing potang mag-live stream ya. Makisanmetung la kekatamu. Anggang milaut tamung milaut, ating paralan milapit ta naman king metung at metung. Ngana pin pu nitang metung a joke, sabi ku ne yata kekayu ini, nganang taning king Apung Ginu, galing ku ngana, metung mung virus, misara la reng pisamban ngana. Pekibatan ne ning Ginu, wa, mibuklat no man ding bale king pisamban. Mas dakal la ngeni ring makasimba. Ating paralan, manintun tamu pu, gawa tang paralan, nung makananu tang pwedeng milapit king metung at metung. Ini pu ing talagang kabaldugan na ning Pasku. King simpleng amanu, ini mu pu. Ing Dios, kayabe taya. Ing Dios, abe taya. Ing Dios, kalupa taya. Katandanan ku pu reng mangatuang miasawa, ing aus da king metung at metung, Among, ayni ing abe ku. Among, ing abe ku pu. Metung ya buring sabian, metung tamu mung nangaus kanita, imalan, metung tamu mung takde baru. Metung tamu mu dayang mamagus karing uyat tamu. Mikakapatad tamu king metung kasalpantayanan, king metung a Dios. Anggang atin pung social distancing, e yu pu sana kakalinuan ita. Amen. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tamung atsu banua, a mitupud king keyang Anak, ban iligtas na katamu at gawan talapagmana king ligaya karin banua. Nga tamung manalangin. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ulitan taya. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban ing Santa Iglesia, kapamilatan ning keyang pamanaral, king matulid ning kalulu, uling anak no ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban maniwala ya kang Kristo ing yatu, at tanggapan na ing aluk nang kaligtasan at dibinung panganak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban ding sablang pamilya, tanggapan de karing pibale-bale ra i Kristong Talapaligtas at mibie-bie la anting karapat-dapat a anak ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban itamu ngan, parati tayang pakamalan ing kalam nang kaligtasan Kristo at ing dibinung pangayanak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Yabe tala pu karing panalangin tamu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Dan ampo i Shane Layug, king karelang 23rd wedding anniversary, i Med ampo i Monching Sahagun, at para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Ivy Manlutak, Francis Gilbert, at Mariposa Mahia, Delilah Ignacio, Renz Loriel Nulud, Irene Oseco, Marian Reddy Gozum, Jonathan David, Christina Lapira, Pau Dizon, Luisa Competente. At para pu king intensyon nang Atsing Judith Laus, para pu karing menyindi king kekatamung korona ning Adviento, i Conrado ampo i Blessy Maglalang, para kang Marlene Bustos, at ding kayang familia, at para pu king kaladua nang Mang Lourdes Guanlao. Para pu karing organisasyun ding El Shaddai, Banal na Pag-aaral, Hesed, Crusaders of the Holy Face. At para kekatamu ngan pu, king metung a intensyon, dinaun ta napun, para karing familia tamu, tahimik tala ngening ganakan at idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, papanatilian me king lugud mu ing balayan a inatbus nang Kristong kekang Anak. Saupan mu ngan ding kekang anak, mibie-bie anting tapat nang galame ning kekang pamilya. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kekang datang ya, Aring bigan ning banua. Damdam ka ing kulisak ning siwala, i Kristo malapit neng datang ala. Umaut kayu king marok a lasa, salubungan ye Kristong kekatang usala. Damdam ka ing masusing babala, migising ka, mibangun ka, o tau. Kristo Jesus, sasabya keng yatu, sablang kayapan kekang ngeni na yang pa. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, panuanan mu sana reting ain ning kekang Santa Iglesia, at kapamilatan niting Eukaristia, ibayu mu kami king tinape ibat banua, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan, at pisyag neng Juan a talapaminyag anyang dinatang ne. Uli niti, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngaming ngan kakanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, dintang ya, datang ya pa, ing Birhen Maria, mibait ya. I Kristo, dintang ya, datang ya pa, Maranatha. Amen, datang na ka. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu at ding kekaming masakit. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya, aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, anting miyabe-yabe. Agnan-agnan tamu pung manalangin para king metung at metung, karing panalangin likwan na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Ini pu ing paralan ning pamamiatang kapayapan. E ko pu mamako keng lugar yu, alang lalapit king metung at metung, okay? E ko gagalo, e ko lalapit king metung at metung. Mipanyiku tamu pu, anting kapayapan. Desiku yu. Makananung pagkain. Sige, resiku yu, ilang pikit yu. Sige, peace be with you, ngayu. Kapayapan para keka. Sige, sige, go, go. Resiku mu. O, yan. Yan. Makanyan ing bayung makipagkalame. Salamat pu. Salamat pu. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere, miserere, miserere nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere, miserere, miserere nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis, dona nobis pacem. Dona nobis pacem. Dona nobis pacem. Panupaya yu pu, ditak mung paganaka king pamakinabang, ba tamu pung e magulu at maayos pa rin, atin pa rin physical distancing. Deni pung makalub kening bakud, ikayu mu pung pumila kareng EMDC. Deta pung kilwal king patio, deng EMDC, ila pung lumapit kekayu. E na ko pu gagalo karing lugal yu. Okay? Nung e ko midinan communion, tas yu na lang pu ring gamat yu, reng EMDC, lapitan da ko pu. Deni mung keni kilub, ila mung pumila pu. Okay? So, salamat pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katas-katasan, ing mula ra ding sablang propeta, datang ka ipakit kekami ing dalan ning kayang kayarian. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka. Amen. Banua pa yang bunka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua pa yang bunka, mibuklat adal nang katawan, keka misasanmetung la ing bansa ding metung mung pamilya. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka. Banua payamun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua payamun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. Mapilan mu pung kababaluan ampong paganaka, mumuna pung dili pasalamatan talang pasibayu ring kekatamung polisiya, keni pu king Guagua, dakal pung dakal a salamat king pamantabe da kekatamu. At ampo pu reng sasaup keni pisamban, e gana-gana pu reng media, reng choir, deng EMDC, reng servers, deng mamasa, reng usherettes, lalung-lalu na, at pasalamatan tala pu king ala dang sawa, e la papagal. At dakal mu naman pu salamat karing midaun a meatloaf ngening aldo a iti. Bukas pu ing lamak a daun tamu, 3-in-1 coffee. Ita pung 3-in-1 coffee. At deng host organization pu bukas, deng CWL, Apostolado ning Panalangin, ampo pu ring Thursday group. Pasalamatan tala mu naman pu reng host organization ngeni, reng Charismatic. So, ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. At patuloy ta pung mipapangadi at mipanyadsad, mekayadwa tamu pa mu pung bengi, pitu pa pung bengi anggang Kapaskuan, bali walu pang aldo pu kanyan. So, mipangadi pu at ya. Bukas atin na naman mete. At ya. So, talakad tamu pu para king tauling panalangin. Para pu karing sabla tamung intention, para pu king intention ning kekatamung parokya, para kakamung rau, pakipanalangin yu ku pu, para karing makatua tamu. Lalung-lalu na pu ring ingkung tamu, deng apu tamu. Para karela ngan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing assignment tamu anggang bukas bengi, e yu pu lalakwan magdili-dili ri apu yu, ampo ri ingkung yu, ampo ri ima yu, ampo i tatang yu. Nung pwede pung abayan yu la, pati nga pun ding makatua yu. Tamu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. At ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. E ta pu saglulung lulwal, lukluk la pa mu pu ring kilub, liwas-liwas tamu pung lulwal. Okay, banayad pung lulwal, e ta sikit-sikit. Lukluk la pa mu pu ring keti. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Simbang bengi, simbang bengi, tara pasisimba tana, ing kampana baligogo, titigtig la king sayara, tugtug ning angin parinlan, sapul-sapul king dalan, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya. Ing sulung kislap-kislap, ing kulera kindat-kindat, parul malagung gaya, metung mu ing patuyag da, daratang na kebay tana, misan papagsarian ya, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya. Ing yatung kasalukuyan, tutu nang pangabalan, tula mung pasalipapan, ligayang sula-sula pu, ing turu na ning Ginu, lugud ya ipaibabu, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya. Usal ning kabalisan at usal na ning kalungkutan, sabla-sabla magsayalan, mangapnung king kapanayan, ing sabla ibayungan, ing sabla pasantingan. Tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya. Tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya. Ing bie tamu keting yatu, ing Ginu yang ilug tamu, king pamilya at king obra, pamaglimpang aliwa pa, karing pusu bale tamu, ipunan ibait ya. Tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya. Tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. mabie yang maligayang pusu. Balik keti Kapampangan, magsadyang pamangalaman yang sigla ring sulu balean king dalan, tatambak da ing kekabayanan. Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang pusu. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang pusu. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Kaluluan mu magandi, Hosanna ing manatili. Luwalhati ing ugali, patula ya ing Ari ning ari. Maligaya,